natin. Galingan mo. Dapat may ilaw pala to. Nagtang mainit. Galingan mo. Pataas. Teka lang, Andre. Sige, labanan mo ng labanan. Ako bahala dyan. Sige. Huwag mo takpan. Iyan na lang, ano ba yung laban na yan? Ba't ba nanggigigil itong batang to? Sige. Tira. Yun. Yan. Naku, tumalsik. Naku, yun na naman. Oh. Naku. Yeah. Iba na kulay. Yun. Para great. Dali. Great. Yan. Naku na. Dali. Bakit ako pinipicturan mo? Tatapusin na natin yan. Bataw naman yun na ano. Naku, ibang klase yun ah. Alam ko yung super. Stop na.